Bonjour à tous et merci d'être avec nous dans l'émission Parole d'artiste cette semaine encore, comme chaque semaine, comme d'habitude, hein. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un, un artiste de La Réunion, MCF, son nom, hein. Il est avec moi ici, là, koman i lé ? MCF. Il est là. Hein, MCF. Moin té kalkil sé in antrepriz ke mi té resoi zordi, mé non, sé in artis ke mi resoi zordi avèk dé MCF, bon, sé Mouvement du culte français. Non, je Non, je pense pas. Non. Mi plézant. Bon, ben, MCF, sé mon idantité. Ouais. Sé Mayo Claude François. Ah, Mayo Claude François, ouais. Donc, comme le fameux Claude François, il existe toujours, j'ai pas le droit de... Ah. Voilà. I égzis pi, li, mintnan, fini. Donk, ou pé mèt Claude François, ah oui, parske, i égzis pi. Non, mé parske néna dé jan i apèl azot Claude François. Oui, mé i apèl amoin Claude François, mé ma karéman alé sur de la mizik an étan Claude François. Ouais, ouais, ouais. É yèr, sété nout fèt osi, alor, parske yèr, anfin, alor, lémision la été anrozistré in ti pé an avans, mé yèr, sété le 6 juin. Le 6 juin, sété la fèt dé Sin-Claude. Ah bon ? Ah ouais, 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 ouais. Ou té koné sa, ou, Léa ? Non. Koman sa va, Léa ? Sa va. Ou lé bien osi ? Oui. Dakor. Ou akonpagn papa ? Non, non. Ah bon ? Ah bon, eskiz amoin. Hein ? Bon, ou shant avèk mésyé MCF. Oui. On va dir sa konmsa. Oui, on va dir sa konmsa. Lé bon ? Hein, voilà, hein. É MCF, ou la shanson, na in bout tan nou koné aou, hein, ou shant koi konm morso, zénéralman ? Ben, MCF, il y a un petit peu de tout, un peu de séga, un peu de, ma la fé des reprises des vieux slow américains. Oui, oui. Procol Harum, Angie, les Rolling Stones, ouais, é Percy Linge. Ouais. Un peu de tout, quoi. É koman ou la pas de la shanson rényonèz a la shanson amérikèn konmsa, ouais ? Ben, à vrai dire, moin té ékout un peu de tout. Anfin, sé la pasion, koi. Ouais, ouais. É apré, bon, ouais, apré, konm di, ben, lapéti vien an manzan. Ouais, ouais. Ben. É dan lapéti, ou la trouv in ti pé d'ot morso. Hein, hein, sé, à vrai dire, pétèt in ti pé la nostalzi dé zané 70, la, dé zané de ma momon, amoin, koi. Ah ouais, à lépok de ma momon, koi. Ouais, mèt le mikro pli pré, oui. À l'époque de mon enfance, koi. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein, ouais, ouais. É la, ou shant koi mintnan ? Ben la, nou la fé in ti omaz pou in kamarad, lé désédé. I apèl Popo ? Ben, tout le moun i apèl ali Popo, mé o fèt, li té, son vré non, sé Waro Paulin Clément. Oui. O fèt, sété kèlkin, ben, nou la voulu rann ali in omaz. Donk, Léa, sé sa petite nièce. Ouais. É Germain, laba, ben, sé le papa de Léa, donk sé son frèr. É ben, pou dir aou ke Popo, ben, sé, konm nou di dan la shanson, nou parl de Sans Souci. Sans Souci, sé son fièf. Landroi ousa li abit. Li té abit mèm pa Sans Souci, li té abit in pé Sans Souci, in pé a droit, a gosh. É in pé SDF osi, oui. Mèm pa SDF, on va pa dir ke sé in SDF. Parske li lavé touzour in toi. Li lavé in shé li. Oui, mé li lavé in toi, mé li lavé plizièr toi, alor, ouais, plizièr toi, oui, plizièr kord dan son ark. Ouais, ouais. É sété kèlkin, koman dir sa ? Sé pou sa k'nou la fé in omaz. Oui. Parske sété kèlkin, li la donn sa vi pou èd lé jan. Ouais. Ousa li la pasé, li té èd lé jan. Dakor. Larzan pou li, nou di dan la shanson, larzan pou li lavé poin de valèr, larzan pou li té kont pa. Ouais. Li té pas, li té èd lé jan, vréman, bon kèr. Dakor. Alor, Léa, ou la koni, ou, se fameux Popo la ? Oui, oui, ben, c'est mon tonton et du coup, ben, parfois, il venait à la maison. Oui. Et ben, quand il venait à la maison, c'était souvent, souvent parce que, ben, Sans Souci et la Plaine, c'est pas trop loin. Du coup, ben, il passait souvent nous voir. Souci et la Plaine, quelle plaine ? Plaine Saint-Paul. La Plaine Saint-Paul, oui. Ah ouais, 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 ouais. Hein ? Ouais, dan l'Ouest alor, hein ? Oui, dans l'Ouest. Ouais, hein. É ou koné koman, té in joyeux personnage, hein ? Oui, c'était une personne vraiment, té èd vréman, ke, ben, c'était un tonton adorable. Ouais, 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 ouais. Voilà. É kan mésyé SCF isi, la, MCF. N ? M, M. MCF, MCF, hein, Mayo, mésyé Mayo. Hein. Hein, kan li ékri sèt shanson-la, la, hein, li apèl aou, li di konmsa, alon shant sa avèk li. Oubien sé ou mèm la parti, la di konmsa, ou vé shant sa avèk li ? Ben, li la di amoin, vien shanté, parske, ben, an vré de vré, ben, pa vréman pèrsone té koné ke mi té shant. Oui. Parske, ben, mi té shant pou moin mèm. Ouais, ouais. Mé pa pou, voilà. É du kou, bin, voilà. É sé vréman la promièr shanson ke ou shant la, konmsa, o gran piblik, la ? Oui. Ouais. É sété vréman kékshoz ke ou èm fèr, sa, shanté, la ? Oui, j'aime bien chanter. Ah ouais. É ou lavé in stil mizikal, ou, pa dé zané 80 konm vié boug ki la, la, hein. Sé gramoun. Konm nou tous, hein, la, nou sé gramoun, nou, la, hein. Mé ou té shant koi, ou la ? Séga love, zouk love ? Ben, parske sa, sé in pé bann jenn, in ti pé de mizik, l'R&B, in ti pé de tout. Oui, in pé de tout. In pé de tout, ouais, ouais. Oui. Mé mi préfèr bann shanson dan se moman ke lé anglé, mèm si mi konpran pa lé parol, mé pa grav. Mèm si mi konpran pa lé parol, mé mi préfèr bann shanson in pé anglé. Ah, dakor. Mé o fèt, Jean-Claude, ben, nou la fé konm in zanti maloya, parske Popo té i èm le maloya. É bon, apré son désé, koi, tout le moun i poz amoin la késtion, i di, ben, koman sa se fé pandan tout sé zané, zot la pa gingn film azot antrin zoué de la gitar, li té i èm shanté. O fèt, déza, ben, mi romèrsi bokou lé jan de Mafat. De Mafat ? Ah oui. Loin laba. Parske Mafat, ki koné trè bien Popo. Popo la bokou randu dé sèrvis o jan de Mafat. Oui. Sé konm mi sort di aou talèr la, ke Popo té vréman kèlkin, lavé le kèr su la min, hein. Li té èd bokou le moun. É ke le klip nou té devé tourné sur Mafat, ke nou la u in anpèshman parske mintnan, ou koné ke nou na pi droi filmé in pé partou. Li apartien a l'UNESCO, nou na pa droi. Ah, dakor. Kan ou fé dé zimaz laba, li apartien a l'UNESCO, la. Li apartien a l'UNESCO, donk nou lé koinsé èk sa. Ah bon ? Ben, le moun Mafat, tout lé jan de Mafat ki la koni Popo, ben, mi romèrsi azot d'avoir soutenu ali. De tout fason, dan la shanson, i parl de zot. Popo, mèm dopi lé zané 80, Popo é moin, nou té mont la. Nou té rankont le santié kanalizasion dé Zoranzé, nou té fé sa an moto. An moto ? An moto. Ah ouais, ben, danzéré sa. Trè danzéré. Na la ranvèrs a koté. Hein ? La ranvèrs kanal, i tonm dan le fon a koté la. É koman dir, ben, on va dir sa kèlkin zordi, ben, i kroi pa nou. Ouais, ouais. Ben, nou té fé sa, li la èd bokou lé jan de Mafat. Ouais, ouais. O fèt, sété kèlkin vréman de formidab. Ouais, ouais. O fèt, sé li, se famé Popo la, an 2006, konm ma la di aou, li té dor in pé partou, soi li té pas in ti kou la kaz. É an 2006, ben, ma la fé in aré kardiak. É Popo té la. In AVC ou in aré kardiak ? In aré kardiak. In aré kardiak, karéman. É sé li ki la sov amoin. Ah ouais, ouais. Donk, d'où l'omaz ke l'omaz, ben, li mérit son omaz. Oté Popo. Voilà. Nou va ékout sa tout de suit parske, bon, Richard va di ke nou lé pré la. La, nou va pous in instan la tab, ou la gitar, ou shant le morso, Léa osi sera la akonpagn anou dan sèt morso la. Moin, mi sera la bas a koté, hein, é zis, oh, i fo dir ke sèt shanson la, sété o dépar in maloya, sa, hein. Ouais, in ti maloya. Nou la transform ali la in ti pé akoustik, hein, mé sété pou le bezoin du plato parske lavé poin de roulèr zordi, lavé poin de kayanm zordi, voilà, et cetera. Nou la fé avèk. Nou la fé avèk. Lé bon ? Voilà. Nou sava tout de suit é nou rovien dan in ti instan, hein. Alé, tout de suit. Té Popo, ou va rès gravé dan le San Sousi, dopi ton fouzèr, partou dan le sirk Mafat. Oté Popo, dan le kartié, ou la zamé mank pèrsone le rèspé. Ou lavé lamour, larzan pou ou, li té san valèr, ou té èd avèk tout kèr. Ou la touzour di, si ou mont laò, va alé boir in rom pou moin. Ral, si zot i zoin, ousa mi lé, ma gingn la filmé. Fé kui le ti mizo, boukan goyo, ma gingn ral lodèr. Lèv zot vèr anlèr, tout le moun va di au revoir Popo. Ansanm nou di au revoir Popo. Bouzé ! koko, ou la touzour di, la vi lé dir, nou lé mizèr, mé nou fé pa pitié. Isi dan lé o, dan out mizèr, ou la zamé lès pèrsone dan fénoir. Ou té la limièr dan out kozé, ou lavé lamour, ou té koz avèk out kèr. Ou la touzour di, si ou mont laò, alé boir in ron pou moin. Ral, si zot i zoin, ousa mi lé, ma gingn la fimé. Fé kui lo ti miso, boukan goyo, ma gingn ral lodèr. Lèv zot vèr anlèr, tout moun va di orevoir Popo. Ansanm nou di orevoir Popo. Bouzé ! On est encore là, on est toujours là, on est ici même, Bassin Labou, il fait un petit peu nuit là actuellement, il pleut un petit peu à Bassin Labou, mais c'est normal, on est dans l'Est, on est encore avec MCF avec nous, on est avec Léa aussi, avec nous sur cette émission Parole d'artiste sur Kanal Austral pour parler de cette chanson Oté Popo, hein, une chanson qui est sortie combien de temps ça ? Il y a combien de temps, la chanson ? La chanson est sortie le 17 mai, je crois. Ouais, donc il y a pas longtemps, un mois, deux mois à peu près, grand maximum, avec un clip aussi, Léa, hein. Avec un clip. Léa, un clip, hein, on l'a dit tout à l'heure, là, vous participez aussi dans le clip, là. Oui, je participe dans le clip. Voilà, le clip a été tourné à quel endroit, ça ? Ben, à côté de l'école de Sans Souci. Ouais. Et à Sans Souci même. Et à Sans Souci même, hein, puisque ça, c'était son endroit, son fief, ça, Popo, hein, Oté Popo. Le titre de la chanson, un grand hommage à ce personnage-là que Zola a aimé, hein, et qui a fait le clip, là, hein ? C'est l'Impix. Ouais, l'Impix. Loïc Métro. Ouais, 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 l'Impix, ouais, Loïc Métro. Hein, et il y avait un scénario écrit avant, ou bien sinon zot la fé sa au feeling comme ça ? Au fait, comment dire ça, kan ma la vu, c'était dur, hein, Popo, bon, faut dire la vérité comme il en est. Popo, bon, il est décédé, le pauvre, avec deux cancers. Ouais, ouais. Donc, la, deux cancers foudroyants ke la pri ali an in moi, hein, et au fait, ben, ma lavé di sa à Germain, à son frère, ma lavé di à Léa que c'est dommage qu'il va partir comme ça, mais au moins nou fé ali in ti omaz. Nou la fé ali in ti omaz, et vraiment, parce que... Donc, ce qui veut dire que la chanson Oté Popo, elle date pas de longtemps, ça. Non, il vient de créer ça. Il vient de créer ça, alors. Il vient de créer, et au fait, toutes les gens, toutes les personnes qui connaissent Popo, lé fine anvoy anou des messages, des remerciements, que les paroles que nou la mis dessus, c'est vraiment ce qui appartient à Popo. Ouais, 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 ouais. C'était la personne qu'il était. Ouais. Donc Léa, par exemple, bon, Léa est autodidacte, elle connaissait pas un studio, tout ça. Ben déjà, le studio, Quel studio zot la tourné dedan, hein ? Nou la fé l'enregistrement, le studio, comment encore ? Mathieu Ligdamis. Ouais, ouais. Le fils de Denis Ligdamis. De Denis, hein, ouais. Voilà. Donc, li la donn anou in bon kou d'min. Donc, il a présenté Léa aux instruments, tout ça, et le papa de Léa. Li la donn anou in bon kou d'min. In bon kou d'min, li la participé au clip, li la réussi à mettre Léa à l'aise. Ah ouais. Léa, c'était la première fois au studio, comme ça ? Oui, c'était la première fois. Et alors, t'es un peu comment ? T'es, Au début, c'était un peu surprenant. Voilà. Impressionnant. Voilà, impressionnant que, ben, mi té réaliz pa ke mi té dan in studio. Mais après, ça va. Ça va après ? Oui. Ah ouais, ouais, hein. Et là, maintenant, kosa ou la di aou konmsa, ke maintenant, ou pourré chanter un petit peu plus ? Oui, que maintenant que je pourrais chanter un peu plus. Ah ouais, ouais, ouais. Et comme maintenant, je connais un peu, ben, maintenant, je suis plus à l'aise. Alors, le projet, là, bientôt, c'est quoi, alors, un autre morceau, là, mais plus, pas trop forcément dans le maloya, là, mais plutôt dans un autre style, peut-être, qui sait, i koné ? In séga, non, in ti... Non. Non, rienk pou rès dan se stil-la ? Oui. Dan se stil-la, hein. Oui. In maloya, sa vé dir, moin, la, nora bientôt in ti maloya ki va revnir. Mé an fèt, le maloya, kan nou la anrozistré sèt shanson-la, Jean-Claude, moin, ou koné, le maloya, sété pa mon stil de mizik. É o fèt, finalman, kom moin néna in voi trè, trè grav, trè, trè for, ma la mèm pa rant dan la kabine pou shanté, koi. Hein. Mèm an shantan a léksèr de la kabine, té bon. É ma la shant konmsa su in kanapé asiz, parske la voi, sinon, té mont tro. Ah ouais. É vréman, nou la fé sa le pli sinp posib. Parske Popo, ousa li té ariv, li té dan in boit de konsèr avèk in skrato, li té bat dési, li té fé la mizik. Li té pa avèk sa, li, hein. Konpran, li té bat dési konm in, mèm in karton, in boit de konsèr, li té kréé sa mizik konm in, donk, moin la éséy fé pli ou moin in ti maloya ki raprosh in ti pé du séga. Ouais. Pou rann ali omaz. Mé konm mi di, ma la éséyé. Sété pa mon domèn amoin, le maloya. Ma la fé in ot maloya avan sa. In ti omaz a mon mémé. É, mé vréman, la, pétèt, nou va lans Léa dan, ke mèm le studio, mèm lé jan, la, apri ke i voi ke néna in bèl voi. Pétèt nou va donn in ti kou d'pous. Dakor. Bin, lé bon, la. Ok. Nou va fini sèt émision-la tout de suite, si ou vé bien, avèk se klip-la, hein, ki la été tourné la dernièrman, la, ki lé an difizion shé nou osi, d'ayèr, hein, sur Kanal Austral, hein. Ouais, é Oté Popo, hein, in gran omaz, hein. An tou ka, mèrsi bokou, Léa. De rien. Hein, d'avoir nou fé l'onèr d'èt avèk nou zordi sur Kanal Austral dan sèt émision-la. I apèl Parole d'artiste, la, mé si ou vé, ou fine arivé artis, la, zordi. Ou lé artis déza. Du moman ou la pas shé nou, la voi lé la, la voi lé déza la. Hein, la voi lé déza la. Mèrsi bokou, hein. MCF osi. Mé mèrsi. Hein, mèrsi bokou. Bon, mèrsi osi Richard ki lété a la teknik zordi, Richard, teknik, voilà. Voilà, hein. É pi apré, talèr, navé osi out papa ki lété avèk nou, non ? Oui. Hein, voilà, a la batri osi, in ti pé. Ouais. Ékout, bin, ékout, nou remèrsi azot tout. É apré, nou artrouv in proshèn foi. Ok, pa de problèm, Jean-Claude. Nou ékout tout de suit se klip-la. Oui. Oté Popo, sé sa ? Oté Popo, sé sa. Lé bon, ok ? Ok. Mèrsi azot, mèrsi d'èt avèk nou zordi osi dan lémision Kanal Austral, lémision Parole d'artiste. Nou nou artrouv la semèn proshèn. Alé, a la semèn proshèn. A la semèn proshèn. Au revoir. Té Popo, ou va rès gravé dan le San Sousi, le piton fouzèr, partou dan le sirk Mafat. Oté Popo, dan le kartié, ou la zamé mank pèrsone le rèspé. Ou lavé lamour, larzan pou ou, lété san valèr, ou té èd avèk out kèr. Ou la touzour di, si ou mont laò, alé boir in rom pou moin. Ral, si zot ti zoin, ousa mi lé, ma gingn la fimé. Fé kui le ti mizo, boukan goyo, ma gingn ral lodèr. Lèv zot vèr anlèr, tout le moun va di au revoir Popo. Ansanm nou di au revoir Popo. Té Popo, ou la touzour di, la vi lé dir, nou lé mizèr, mé nou fé pa pitié. Isi dan lé o, dan out mizèr, ou la zamé lès pèrsone dan fénoir. Ou té la limièr dan out kozé, ou lavé lamour, ou té koz avèk out kèr. Ou la touzour alé boir in rom pou moin. Ral, si zot ti zoin, ousa mi lé, ma gingn la fimé. Fé kui lo ti mizo, boukan goyo, ma gingn ral lodèr. Lèv zot vèr anlèr, tout lo moun va di au revoir Popo. Ansanm nou di au revoir Popo.